Ragnar, þetta er búið að vera alveg ótrúlegt. Já. Hvernig að vera lentur? Það fróverð. Einmitt. Fólkið indælt og ágengt, maturinn óallur og vatnið ógíslegt. En annars bara mjög gott, allt saman mjög fínt. Við bara erum heldur nokkuð góð saman sko, nema kannski ég og hann. Nei, við hérna, jú, við bara þéttumst sem hljóðfæraleikar bara mjög vel svona spilandi eftir þetta sko. En kom mér svolítið óvart viðbrögðin hjá fólki. Og hérna, þú veist, og því að fólk var alveg, þú veist, fyrst þegar við mættum bara í Texas, þá var fólk alveg bara að mæta og alveg fullt hús og hérna, fólk að syngja með þau. Það komið kannski mest óvart og okkur. Alltaf eftir tónleika sko, þá kíktum við fram og það var alltaf nokkra hræður sem biðu eftir okkur með plötuna, vínilinn og hérna einhverju bóli og við vorum að skrifa alveg og taka myndir og... Já, það var alveg kallað eftir honum Árna inn tónleikana sko allan tíma. Árni! Ykkur að gellu sko og svo sko eftir tónleikana þá áttu þau að fara þér úti og það voru ennþá bara bíandi bara Árni, where's Árni? Svo þarna, hann þorði ekkert út. En ég meina, skynjið þetta sem, sko, við erum á Íslandi, það eru allir bara að fara á límingunum hérna á Íslandi. Skynjuð þið þetta sem einhverja bombu bara? Nei. Mann svo einangraður allavega með maður úti, það er hvernig, mann er ekkert að fylgjast almennilega með þessu. Nei, svo allt í einu bara þess að hvað komur út og eftir einhvern tíma, þá allt í einu, þú veist, sá við, þú veist, Billboard-dæmið, það var nú komin hátt þar og svo allt í einu við heyrðið frá sér, þú veist, fjölmenn að sprengi inn á Íslandi og það var bara að byrja að vera svolítið stressaði. En þetta er ekkert að stoppa, það er bara mikið flandur bara á næstu mánu. Já, við erum bara, við stoppum hérna í sex daga, svo erum við bara farin á út fyrir til Evrópu. Á sunnudag. Á sunnudag. Og já, við erum eitthvað flaggi. Út árið. Evrópu og svo er leið náttúrulega hérna á, hérna, í byrjun mæ að spila í hérna, sjómasættirum með hérna, Jimmy Fallon og það endur í New York. Er það New York? Já, það er New York. Já, það er New York. Aldrei veit maður neitt. Já, það er alltaf að vera eitthvað nýtt. Mini-Rost, K-Rock með hérna Incubus og Coldplay og bara eitthvað svona rostu venjuleg. Don't listen to a word I say. The screams are.